Nich bleed sennen, finj junt eene Sett, moakt junt maklich. Wie woaren hia fa de näakjste 2, 3 Stunden más o menos sennen. Soo, kjennen ons goot jemietlich moaken. Okay, soo lang woa wie äwent doch nich. Un hopentlich felt sikj daut uk nich soo lang. Väaje Wäakj räd wie von een Läwen met een Ziel. Un ekj deel een kjlien bät met von mien Läwen, waut de Dinja, waut ekj derchjinkj en mien Läwen, waut mie waut doabrocht, ekj must mie Froagen stalen, ekj wort en, ekj haud mie daut orrajchte Ziel jesat, un ekj must eemol trigjstoppen un mie waut Froagen beauntwuaden, ea ekj kunn werkjlich een Ziel saten fa mien Läwen. De Froagen wia daut ieeschte, wäa sie ekj? Daut tweede, wäa well ekj sennen? Un dan kunn ekj mäten, waut es de Gap tweschen wäa ekj vondoag sie un wäa ekj well sennen. Un dan must ekj aunfangen to kjikjen, waut hab ekj enne Haunt. Bennen dee Dinja wort ekj en, ekj must mie auntwuaden, waut sent miene Wieeten? Waut es mie wichtich? Waut sent de Dinja, waut ekj woa faust opp stonen, wan daut ieescht kjemt bat Storms en mien Läwen? Waut sent de Dinja, waut mie woaren wichtich sennen? Un fa mie personally sent daut integrity, excellence and courage. Aulsoo bestendich sennen, Dinja utjetieekjent goot doonen un brow sennen. Wan daut uk schwoa es, don't back down, keep on pushing. Dinja, waut mie interessieren, es, woo Menschen sikj benämen, wuarom Menschen soone Dinja doonen, aus waut see doonen. Mie interessieet Leidaschoft, mie interessieet Entwekjlunk, woo Menschen sikj entwekjlen doonen aus Leida, aus Menschen un woo see wausen doonen wäarent äa Läwen. Un mie interessieet Menschen. Menschen sent interessaunt. Un Menschen sent een bät spussich un ekj weet nich mea, wuarom dee de Dinja doonen, wuarom dee doonen, and it's just curious. So I love it. Ekj must uk sajen, waut sent miene Talenten, daut ekj kunn sajen, okay, dit sent aul dee Dinja em Läwen. Waut sie ekj actually goot aun? Ekj hab waut Dinja, ekj sie logic smart. Ekj kaun mie noch hastich Dinja utdenkjen, woo Dinja sellen schaufen. Ekj jleich Menschen auftoläsen. Ekj jleich communication. Communication es beides räden uk horchen. Horchen es mie väl schwanda aus räden, wiels ekj vondoag probably auntwuad. Un ekj kaun Dinja behoolen. Ekj sie goot en retaining information. Enne School, daut es nich daut ekj daut soo studieren, ekj deed bloos soo en Denkj hoolen. Daut es nich daut ekj wist, ekj wist bloos, ekj haud bloos en Denkj jehoolen, waut ekj sull sajen to de rajchte Tiet. Dan kjrieech ekj feine Grades. Soo, dise dree Dinja, kjikj, wie säden, wan wie wellen een Läwen haben met een Ziel, ons Ziel saul somewhere en een kjlienen Triangle sennen, wua de dree Circles toopkomen. Daut es wua ons woat gaunz mieeschte Moot jäwen, daut es wua wie woaren schaftich sennen, daut es wua wie woaren kjennen en de Tookunft nenkjikjen, met excitement. Daut woat dan bie väl mol schwoa sennen, oba daut es wua du die kaust feelen, ekj doo waut ekj saul doonen. Ekj doo de Dinja, to waut ekj jeroopen sie, un daut feelt sikj fein. Un wie säden, aul dit mott bennen dise Box sennen, waut hia soo buten rom es. Un daut es de Uasoak, wuarom wie hia sent. Wuarom best du hia? Wuarom sie ekj hia? Wan ekj kjikjen doo, opp een Dach, to waut wie hia sent, es Gott sienen Nomen opphäwen, am veharlichen, soo ons Läwen saul daut doonen. De Dinja, waut wie met schaufen, daut saul een Wajch sennen, waut wie kjennen oprechtich schaufen, een Wajch schaufen, waut Gott deit veharlichen un waut een Väabilt es to de äwaje Welt. Wäajens de Israeliten läwden deeden unja Gott siene Leidaschoft. Wieren nich aule Prädja. Dee deeden nich aule daut selwje. See schauften un Gott wees an, woo Dinja to doonen. Un wäarent see schaufen deeden, hauden see väl Erfolg, see kjeemen wieda un et jinkj uk goot em Läwen. Soo lang see horchen deeden, soo lang see bennen daut bliewen deeden. Soo, wan emma du deist en dien Läwen, moak secha, daut blift bennen de Dinja, daut daut Gott deit veharlichen un daut daut am deit ieren. Ekj jleich nich onoprechte Dinja, un waut emma, wan du deist, somewhat, waut die onoprechtich moakt, doo daut nich mea. Finj eene aundre Oabeit. Wan daut es een Prädja, wan du hast eene schwoare Tiet, daut sennen aus Prädja un oprechtich sennen, doo daut nich. Wan daut es aus Jeschäftsmaun, wan daut es aus Schachsmaun, wan daut es aus een Oabeida, waut emma daut es, doo oprechtich, doo nich en soon schaufen, wua du motst onoprechtich sennen. Du sust kjennen opp soon schaufen, wua du kaust oprechtich sennen. Dan von doa wieda es daut up to die. Waut es dien Ziel? Wäa west du sennen? Wan dit noch emol een bät schwoa wia fa junt, om dit uttofinjen wäarent de Wäakj, wie säden, wan wie ons dree Froagen stalen, wäa sie ekj, wäa well ekj sennen, un waut hab ekj enne Haunt? Dan well ekj junt noch een Dinkj jäwen, daut woat junt een bät mea halpen, noch om daut wieda enenbräakjen un daut rajcht to saten. Wan jie nu aul weeten, waut june Wieeten sent, waut june Talenten sent, waut junt interessieet, dan woat junt dit uk halpen, to kjennen daut noch dolla formalizing, waut jie wellen doonen em Läwen un een Ziel saten fa junt selfst em Läwen. Ekj jleich daut to wiesen opp soon Dissenswajch. Un du woascht weeten, met waut du sust schaufen, waut die woat werkjlich soo moaken feelen, du deist goode Oabeit, wua du woascht eene Passion fa haben, wua du die feelst, du läfst voll opp. Un soo es dee Finj, ieescht dee Froag, waut brakjt mien Hoat? Waut es soo waut mien Hoat bräakjen deit? Fa mie een Dinkj, waut mien Hoat bräakjen deit, es, wan ekj romkjikj un ekj see, Menschen haben nich Jeläajenheit. Soo ekj jleich Jeläajenheit to moaken fa Menschen to wausen en äa Jeschaft, un woo see oabeiden doonen, woo see läwen doonen. Eenje Menschen kjikjen rom un dee sajen, mie brakjt daut Hoat, daut doa soo heimloose Kjinja sent. Dan stalen see een Orfanatorio opp. Eenje Menschen kjikjen rom un an brakjt daut Hoat, daut Menschen veloaren gonen. See fangen eene Kjoakj aun, fangen aun to prädjen. Eenje Menschen kjikjen rom un sajen, mie brakjt daut Hoat, daut doa soo väl garbage opp de Gauss es. Un daut aules soo schwiensch es. Un see fangen waut aun to doonen, see fangen aun garbage toop to läsen, fangen aun eene garbage company opptostalen. Jieda een von dee kaun grooten Erfolg haben. Jieda een von dee kaun sea mootich sennen, sea schaftich sennen em Läwen, sea scheen gonen em Läwen. Soo lang aus daut soo waut es, waut an wichtich es. Daut es uk, wua onse Wieeten aunkomen. Onse Wieeten sent ons wichtich. Tweede Dinkj es daut Hoat. Waut moakt dien Hoat pompen? Waut buta daut die no de Bodstow fält, hungren deit, ooda darschten deit, woat die moaken aun tiedich zemorjes ut dän Bad rutkomen? Un dee dree Dinja aula gaunz goot sent, wuarom woascht du dan noch ut dän Bad rut? Waut moakt dien Hoat aunfangen een bät bosja to pompen? Waut sent dee Dreems, waut die moaken een bät bosja pompen? Es daut Tiet met Famielje, es daut kjennen een Hus buen, es daut waut emma daut es, es daut eene Company buen? Waut moakt dien Hoat pompen? What gets you excited? Un dan de dredde Froag, krakjt aus väaje Wäakj, waut hast du enne Haunt? Waut kaust du doonen? Ekj kaun nich doktren. Ekj wudd mie kjennen utlieren toom Dokta sennen, dan wudd ekj kjennen doktren. Oba vondoag, soo aus ekj nu sie, kaun ekj nich doktren. Soo, it's probably nich eene goode Idee, daut ekj hia vondoag doo een Consultorio oppstalen, wua ekj junt well daut Hoat operieren. Jieda een von ons haft veschiedne Talenten un wie kjennen sennen veschieden goot en veschiedne Dinja. Schauf met de Dinja, wua du begoft aul best. Denkj, wan du met daut oabeiden deist, dan woascht du diene Gow doa soo bie noch. Daut es sea schwoa un daut jeit sea schlajcht opp eene Städ schaufen ooda enne Oabeit schaufen, wua du nich weetst, waut du deist, un du weetst, daut du best nich sea goot doaraun. Daut jeit goot, wan du kaust schaufen un sajen, hia en dise Company, ekj sie de gaunz baste en dit doonen. Ooda aus Leida fa dise Company, ekj sie de gaunz baste en dit doonen. Un ekj hab de Jeläajenheit, daut to doonen. Ooda en dise Omjäwunk, ekj sie de gaunz baste en Hiesa vekjeepen, right, Peter? Veschiedne Dinja. Wie haben aula veschiedne Oabeiten. Peter woat näakjste Wäakj räden un hee woat ons väl praktische Dinja lieren. Soo ekj lod junt nu aul en, komt rut näakjste Wäakj. It's gonna be awesome. Oba daut feelt sikj fein, wan wie kjennen sajen, ekj sie goot en something. Un daut jeft die Moot. Soo, de sweet spot es krakjt, daut es daut aul irjentwelche. Ekj säd junt väaje Wäakj un ekj vondoag noch wada, daut waut wie wellen vondoag lieren es een System oppstalen, waut ons kaun Erfolg brinjen. Dinja, waut ons halpen doonen. Ieeschtens, toom daut wie daut kjennen doonen, mott wie dit utfiguren. Waut es Erfolg fa die? Fa jieda Mensch es daut sea, sea veschieden. Fa jieda Mensch es Erfolg eene gaunz aundre Bediedunk. Fa mie, säd ekj väaje Wäakj, fa mie woat Erfolg, waut fa een Mensch ekj well sennen un daut ekj kaun een Enfluss haben en de Menschen rom mie un en miene Omjäwunk, daut ekj kaun een Enfluss sennen. Daut es fa mie Erfolg. Ekj kaun Dinja wausen, ekj kaun Dinja wiedabrinjen, aunfangen un jrata wausen. Jeit mie goot. Waut meent Erfolg fa die? That's somewhere in that center kaust du daut finjen. Wan du daut ieescht hast, dan hast du een Ziel. Wie sellen ons een Ziel saten, wua well wie hangonen? Wäa well ekj sennen? Wia de Froag väaje Wäakj. Wäa well ekj sennen? Wan du en de Tookunft nodenkjst, mie froagen see emma, waut west du sennen? Waut west du sennen 10 Joa von nu? Dan wist ekj emma nich, well ekj een Dokta sennen, Veterinario sennen, Contador sennen, irjentwäa sennen von Business, well ekj een Trucker sennen, well ekj Pilot sennen, Kjriesjet fliegen, lot emma scheen gonen. Waut well ekj sennen? Well ekj een Sinja sennen? Daut wia schwoa. Wan ekj ieescht kunn vestonen, wäa well ekj sennen. Daut nemt sea väl von dise Dinja wajch. De Unjascheet wia, wan ekj kjikj no wäa ekj well sennen, ekj well een Maun sennen to eene Fru. Ekj well een gooda Husband sennen, ekj well een gooda Voda sennen. Ekj well Poat sennen von eene Community. Ekj well Poat sennen von, wua wie kjennen toop läwen aus Jemeenschoft un eefach Poat sennen uk von eene Kjoakj. Met bloos daut wist ekj, ekj kunn nich een Pilot sennen, ekj kunn nich een Trucker sennen, ekj kunn nich nu en China fa een Business oppstalen. Soo väl Dinja, waut ekj fuaz dan wist, dit kaun ekj nich doonen. Daut halpt mie daut eliminating. Oba daut jeef mie noch soo väl Optionen, waut ekj kunn doonen, waut ekj sull doonen un waut doa wudd scheen gonen. Daut halpt mie daut trajchtsaten. Oba wan du ieescht hast dien Ziel jesat, woo kjemst nu bat doa? Waut es daut System fa Erfolg? Ons woat emma jelieet, wan du een Ziel hast, dan es de Froag, wua han un bat wan. Wanea woascht du sennen un wua woascht han? Daut es daut System von Ziel un Ziel saten. Goal setting made simple es, wua woascht han un wanea woascht du sennen. Wie woaren uk jesajcht, daut toom goals achieving meent daut dan bloos, wie doonen han een Ziel, dan doo wie doa distance, woo wiet mott ekj komen, äwa waut fa Tiet well ekj doa sennen, un dan schauft et. Distance over time, dan weetst du, woo bosich du motst foaren. Un aules, waut du motst doonen, es soo bosich foaren, dan best du doa, right? Theoretically, jo. Theoretically schauft daut krakjt soo, bloos daut Dinkj es, krakjt soo aus wan wie ons een Ziel saten von hia bat de Staut. Wie weeten nich, woo väl Traffic doa woat sennen. Wie weeten nich, woo see dit Mol rom woaren opp dän Korridor schaufen. Wie weeten nich, woo dee woaren een Highway toojemoakt haben. Wie weeten nich, es ons Foatich woat von hia bat doa soo komen. Soo, doa komen Dinja mank, waut eefach ons doonen stellhoolen un waut ons doonen bräakjen von ons Ziel erreichen. Ekj hab mie aul väl Ziel jesat en mien Läwen, wua ekj nu mol trigjkjikj un saj, ekj muak daut nich en de Tiet, waut ekj well. Daut kaun en ons Läwen uk passieren. Wan wie weeten, woo wiet wie wellen foaren un woo hastich wie wellen doa sennen, dan näm wie noch dänselwjen Approach, waut wie nu woaren doonen met Foatieja uk. Wie sent een bät een elra Muscle Car. Un met daut well ekj sajen, wie sent een kjlien bät ruch. Schauft nich aules gaunz fein. Oba soo hab wie daut. Un ekj woa bat doa komen, es daut Pilot, es daut Rest, es daut lud es, ooda stell es. Wie woaren schuwen. Wie woaren bat doa komen un daut woat lud sennen. It's gonna be fun. Ekj jleich Muscle Cars. You too? Awesome. De näakjste es, veleicht sat wie ons Ziele, wua wie kjennen, ea noch aus eene Minivan foaren. Minivan es sea nutzboa. Oba wie sent sea jemietlich, haben sea väl schmocke Dinja. Woascht noch mol een kjlien bät utjelacht von de Noba. Oba du best sea secha, sea maklich. Du woascht bat doa komen. Oba du woascht niemols dien Potential erreichen. Denkj, imagine, wan een Minivan 1000 PS Krauft haud, een Lift Kit haud, all kinds of cool stuff. It get pretty exciting. Oba dan wudd wie bloos een Suburban haben un daut haft jieda Dietscha, right? Ooda wie wellen dit, doa soo een bät een Tweschenrum haben. Un dit es, wua wie Dietsche aula aunkomen. Wie foaren aula een GMC. Wie foaren een Pickup, daut es noch brukboa, noch reliable, nich sea bosich. Nä. Met aules best más o menos. Daut es nich eene Van, kaust nich soo jemietlich foaren, uk nich soo väl Menschen bie, oba du kaust opp mea Städen foaren. Daut es nich een Sportscar, oba du kaust noch bosich foaren. Daut haft noch emma dän Look un veleicht dän Sound von een Muscle Car. Kaust bie daut bliewen, waut du west, hast probably 4x4 un kaust sea väl Dinja erreichen. Oba best nich opp eene Städ un nich opp eene aundre Städ. Un ekj jleew, sea väl aus Menschen, krakjt soo aus met waut wie foaren, doo wie uk läwen. Wie sent met aules een kjlien bät flächich. Sent nich emma reed, om werkjlich mol auntoklautschen un sajen, nä, jo. Un dan sent doa wesse von ons, waut sajen, no, hombre, wie woaren bosich doa sennen, wie woaren schmock loten, un woat nich lang dieren. Un ekj woa die daut wiesen. Daut Dinkj es, met dän Attitude foa wie jeweenlich auleen, foaren sea bosich un haben sea väl Risk. Et helpt opp disen Wajch. Soo, kjeen von dee felt sikj werkjlich eene Solution. Un daut es wäajen, wan wie kjikjen no ons Ziel saten un een Ziel erreichen en ons Läwen, hab wie ons jelieet, wie dan bloos mäten, woo wiet mott ekj foaren un woo bosich mott ekj foaren. Wie vejäten von een grootet Dinkj, waut wie von vejäten es, de Difference von aunhoolen ooda Schwung haben. Schwunk han, daut jeft die een gaunz aundren Wajch von foaren. Een gaunz aundren Wajch von Dinja kjennen erreichen. Met daut kaust groote Load han un sea väl kjennen fieren, wäarent du no dien Ziel jeist. Du kaust noch emma mea, een kjlien bät mea biedoonen, wäarent du wausen deist, un je mea Schwunk du kjrichst, je weinja woat die soo waut bräakjen. Ekj jleew, wie sent aula bekaunt met woo daut schauft met een Semi. Een Semi woat nich sea leicht bräakjen von een Mietz. Un daut saul nich, daut es mol een Mietz. Een Hunt bräakjt die, soo aus see kaust. Eene Koo, nä. Wan dee een feinet Maus es, dan hast Steaks. Oba wie kjikjen no dän Unjascheet von Aunhoolen un Schwunk. Waut es de Unjascheet tweschen Acceleration or Momentum? Momentum kaun die derch schwoare Tieden brinjen, daut kaun die derch pretty much any challenge brinjen, wan du daut rajcht aungonen. Daut Dinkj es, Acceleration es schwoa notokomen. Acceleration, daut hieet noch mol opp. Soo wiet aus ekj weet, eent von de busieste cars right now, which, daut es eene Schaund un aules, daut daut een electric car es. Dee kaun oppspeeden von 0 bat 100 in about 2,5 Sekunden. Un dee kaun oba sea busy foaren. Daut Dinkj es, wan du hast oppjespeedt, dan kaust nich noch busier foaren. Un dee bräakjen, daut brukt sea weinich. Daut brukt sea weinich tweschen komen, daut dee gaunz toom Stillstonen kjemt un eefach gaunz vebrukt es. Daut deit uk väl mea met ons Ziel. Wie flieen loos, soo sea aus wie kjennen, soo busy aus wie kjennen. Kjeena kjemt ons no. Kjeena weet nich mol, wua wie aul sent. Aules, waut eena noch kaun seenen, es eene Stoffwolkj von waut wie han hinjaloten. Oba daut es eemol däwat, un dan sent wie vebroaken un weeten nich, wua wie nu stonen. Deswäajen, wie kjikjen bloos no, woo hastich kaun ekj dit aunhoolen. Schwunk haft een sea aundren Wajch von schaufen. Schwunk es een bät schwoa, met Schwunk foaren, daut es een kjlien bät schwoara, daut auntofangen. Motst du väl dolla derchdenkjen, wua du han west. Oba wan du ieescht oppem Wajch best, dan kaun die sea weinich bräakjen. Un doawäajen woat well, räd ekj väl Wäakj von, daut wie motten ieescht eemol kjikjen, wäa well ekj sennen? Opp waut steist du faust? Daut du kaust werkjlich met Schwunk foaren. Wan du weetst, wäa du best, wan du weetst, waut die wichtich es, dan brukst du nich emma wada bräakjen un froagen, ah jo, well ekj dän väalieejen, ooda well ekj nich? Sie ekj bloos daut Jelt hinjaraun, ooda sie ekj hinjaraun no mien long-term goal of long-term success un kaun frädlich läwen? Waut sent de Wieeten, waut ekj hab? Wäa sie ekj aus een Mensch? Wan du ieescht kaust dee Froagen beauntwuaden, fa entwäda die ooda fa diene Company, waut es june Culture, waut es junt wichtich aus Company, dan woa jie nich soo leicht distracted von aul dee veschiedne Dinja un daut junt jeit nich soo leicht to bräakjen, wäajen nu hab jie werkjlich daut utjedocht, wua jie han wellen, un nu hab jie Schwunk jekjräajen, toom bat doa komen. Daut Dinkj met Schwunk es, du soo, jeweenlich kaust du väl Menschen metnämen, väl Wicht metnämen, un dee es schwoa to stoppen. Daut es een bät aus een Zuch. Een Zuch, toom dän bräakjen, wäarent dee stell helt, brukst bloos een kjlienen Block, daut es about 4 bie 4, jleew ekj, ver eene Reif saten, dan foat dee nich loos. Daut es schwoa, een Zuch loos to kjrieen. Oba een Zuch kaun sea väl erreichen, wan dee eemol loosfoaren deit. Oba toom daut hee kaun loosfoaren, motst du ieescht weeten, wua du han west. Un du motst die daut han west utjedocht. Du motst een Gleis han, wua du west foaren. Du motst weeten, fa waut du steist, waut es die wichtich. Wua west du han? Es die daut wichtich, daut du no jieda kjliene Staut jefoaren deist? Well, daut woat nich sea fein schaufen met een Zuch. Ooda west du von hia bat wiet auf foaren un sea väl goode Dinja doa soo tweschen seenen, von hia bat wua du foaren deist. Een Zuch, wan dee Schwunk haft, wan du woascht Schwunk han, du woascht noch eene Koa naunstäakjlen, de Koa woat twei gonen. Wan du de Koa eemol em Gonen hast, kaust du noch mea Dinja oppschmieten. Un dee woat nich bräakjen. Du kaust dise Dinja vesaten, dee woat nich bräakjen. Dee kaun jlikj derch mea soo dikje Zementwaunt derchfoaren. Un dan noch eemol wieda foaren. Wuarom? Wäajen dee haft een Gleis un dee haft Schwunk. Daut es waut passieet, wan wie Wieeten han. Daut es waut passieet, wan wie weeten, fa waut wie stonen aus Mensch un aus Company. Daut es, woo wie kjennen daut oppstalen, daut wie en Form bliewen, wan doa soo Hiccups sent. Daut es, woo wie daut kjennen oppstalen en de Company, daut wan doa Dinja jäajen ons komen, daut wie dan noch emma wada en Form bliewen. Een goodet Exempel von dit es krakjt, wua wie vondoag bie sent. Läwenswota Kjoakj. Daut woat derchjedocht, wua woa wie han, waut woa wie doonen, waut woa wie erreichen. Un onse ieeschte Koa von Motor veloaren wie een poa Joa trigj. Oba wie sajen doano, wie bliewen en Form, wan wie weeten, wua wie han, wie han Schwung. Wie kjennen wieda wajch met Schwung. Daut es, waut passieet, wan wie dan ons de Dinja trajchtstalen, soo daut aundre Menschen kjennen metkomen. Daut Dinkj met een Zuch, wan et es met Schwung, met een Zuch foaren, du kaust aul dise Koaren noch hinjaraun han, waut die woaren halpen to schuwen, wan doa waut bräakjen deit. Wan de Motor uk woat gaunz jebrukt woaren, aul de Koaren hinjaraun, dee schuwen noch emma. Dee schuwen die wieda wajch. Un daut sent de Menschen, met wäm toop du schaufen deist. Wan du an kaust lieren, wua jie han doonen, waut jie wellen un waut wichtich es fa die, fa diene Organisation, fa diene Company, wan see weeten, waut die wichtich es un waut fa Company wichtich es, wan du een Dach woascht een bät eene schwake Tiet derchkomen, see kjennen die schuwen, see kjennen die wieda wajch schuwen. Dee woaren die nich loten ophoolen. Krakjt soo en diene Famielje. Wan diene Famielje weet, fa waut du stonen deist, diene Famielje woat die halpen schuwen dän Dach, waut et aunfangt een bät schwoara to dreien. Krakjt soo met Frind. Wan diene Frind weeten, wäa du best un fa waut du schuwen deist, wan du derch eene schwoare Tiet jeist, see kjennen die schuwen. Daut es uk, aus du bat doa komen, daut du Erfolg hast. Oba daut brukt, daut du weetst, wäa du best, waut die wichtich es. Un daut Menschen rom die daut actually weeten doonen. Un dan kjennen see die halpen. Dan kjennen see met die toop gonen. Ekj well junt encouragen, daut jie een Läwen haben met een Ziel. Wan nich, wan du uk sea, sea stoakj best. Sea, sea stoakj best. Oba sest kjeena weet, wua du han jeist, dan es et noch soo aus met een Schepp. Een Schepp kaun krakjt soo väl fieren aus een Zuch, wan nich noch mea. Oba wan een Mensch, wan bloos dee, waut daut Stia to hangen haft, opp eemol nich mea doa es, dan lat sikj han un trigj schmieten, all over the place, wua emma daut han well. Un de Cargo met un met. Un daut kaun omstelpen, daut kaun unjagonen, daut kaun groote Mess jäwen. Wuarom? Wäajen daut es aules aufhenjich aun een Mensch. Wan aundre Menschen weeten, wua jie han gonen, wan diene Teammates weeten, wua jie han gonen, wan diene Famielje weet, wua du han jeist, dan kjennen see die halpen schuwen. Soo, daut es daut ieeschte Poat von een System oppstalen, toom Erfolg haben. Weet, wäa du best, un deel daut met. Deel daut met, met dän Näakjsten. Weet, wäa du best, un deel daut met. Ekj fruach eemol een Maun, hee es von de States un hee es sea, sea rikj. Un fruach eemol, wuarom sent doa nich werkjlich Billionäa mank de Dietsche? Hee säd, na, daut es gaunz, gaunz simpel. Wäajen Dietsche motten aules selfst doonen. Wie deelen nuscht met un schaufen bloos selfst. Wie deelen nich Vision met, met onse Nobasch, wie schaufen selfst. Wie lieren nich aundre Menschen, wie schaufen selfst, wie sent selfst groot. Aules blift een Secret, aules blift bie ons. Wie vestonen nich Menschen to leiden. Wie säden, dän Dach, waut Dietsche aunfangen, Menschen to vestonen to leiden, sent jie gaunz unstoppable un jie woaren bosich, väl bosicha aus jemols ea, aules erreichen, waut jie nich jrods aun denkjen doonen. Oba daut brukt eemol, bat wie bie dän Punkt komen, dän ieeschten Punkt dan lieren. Aundre metdeelen, waut ons wichtich es, wua wie han gonen, daut see kjennen halpen schuwen. See läwen met een Ziel, daut es dan, finj wie Menschen, waut uk kjennen en ons Center von Happiness, waut doa soo woaren nenpaussen un kjennen met äa Ziel, met waut an woat mootich moaken em Läwen, biedroagen bie waut wie doonen. Wan wie dee Menschen kjennen finjen, dan kjennen dee met ons toop gonen, dan kjenn wie väl, väl bosja wieda wajch komen. Ekj wull jlikj een kjlien bät een Exercise to doonen met junt. Un daut woat aul nich soo awkward sennen. Ekj wull jlikj, daut du wurscht no dän Noba kjikjen, no diene linkje Sied. Un nu kjikj no dän Noba, no diene rajchte Sied. Haudst jewist, daut de Menschenkjarpa, dee endat soo sea bosich, daut 7 Joa trigj de Mensch krakjt bie sie, dee jeef daut äwahaupt nich mol. Aules waut du bie sie, dee seenen deist, krakjt dan fa oolt ooda junk, 7 Joa trigj wia nich mol doa. Oba 7 Joa trigj likjt de Mensch sikj noch emma noch, right? Dee von junt waut bie sie toop saten, wäm jie aul lang jekjant haben, dee likjten sikj noch emma. Oba de Kjarpa deit sikj emma wada regenerating. Wie gonen emma derch Endanis en ons Läwen. Du veendascht emma. En 7 Joa von nu, krakjt aules waut du vondoag best, kjarpalich, woat nich mea hia sennen. Jieda Zellula en dien Kjarpa woat sikj veendren. Daut deit nich bloos soo met Menschen, soo deit daut met aules. Un rein aules en onse Welt veendat. Rein aules rom ons veendat. Soo woo kjenn wie werkjlich wieda wajch komen un Dinja endren, wan aules een bät chaotic feelen deit? Krakjt met daut selwje. Wie bliewen bie onse Wieeten, wie bliewen bie onse Interessen, wie bliewen bie onse Talenten. Un daut es waut de Mensch bie sie, dee likjt sikj vondoag noch emma, nich bloos en physischen Kjarpa, oba dee likjt sikj noch emma en 7 Joa trigj, wäa wia de Mensch. Wan dee krakjt äwa rein es, es waut dee 7 Joa trigj wia, I'm so sorry. Soo saul daut niemols sennen. Miene Fru sajcht mie emma, wie sent nu 8 Joa befriet un 10 Joa toop, 11 Joa toop, más o menos. Un kjanen ons aul dicht aun 20 Joa, meist 20 Joa. Un see sajcht, aule wesse Tiet, es daut soo aus wan ekj een rein gaunz Stranger sie. Un see sajcht, de Dinja nodenkjen, daut wia ekj, wiels wie deeden dating, meist aul von dee Dinja, dee haben aul een bät jeendat. Dee likjten sikj veleicht noch. Ekj sie noch de Mensch, waut ekj dan wia, oba aules veendat. Un dee von junt waut een Frint haben fa aul eene bät Tiet jehaut haben, dee weeten, daut dee veendren. See sent aul gaunz aundasch. Jun Maun, june Fru, see veendren. See kjrieen niee Dinja, wua wie ons emma wada motten kjanen lieren un kjanen lieren un kjanen lieren. Oba doa sent uk emma noch wada similarities. Wäajen de Welt soo sea veendren deit, hool wie aun wesse Dinja faust. Un wesset von daut es krakjt en ons Vestaunt. Wie buen Habits. Wie haben Habits, waut ons aul sent gaunz von kjlien aun jepräacht, un wie bliewen krakjt bie dee Dinja. Wie, bennen dit Läwen met een Ziel, sent doa eefach Dinja, waut doa constant bliewen. Wie veendren emma, wie wausen emma, oba doa sent Dinja, waut doa constant bliewen. Daut es woo daut schauft met een Läwen met een Ziel. Oba met een Läwen met een Ziel meent daut uk, daut wie wausen un wie dan Dinja aunfangen bäta to moaken. Soo, woo kjenn wie daut mea, woo kjenn wie daut näakjste Poat von een System oppstalen, waut die perseenlich woat halpen, dän näakjsten Stap nämen, om diene Habits soo moaken, daut see die woaren schuwen no Erfolg, nich wajchtrakjen doavon. Daut es interessaunt, wan wie kjikjen no Tieren. Doa sent Tieren aulawäajen rom ons un dee denkjen nich werkjlich. Daut es, wan dee bloos krakjt aun een Ziel hinjaraun gonen. Daut haft eenje, eenje, dee gonen eefach aula deeselwje Räd. Dee denkjen nich, kjeen von dee haft werkjlich een Wajch von Entscheidungen moaken. Krakjt soo met Span. See buen emma äa Hus. See buen emma äa Hus. Un catchen sikj Dinja. Oba werkjlich denkjen dee? Daut sent creatures of habit. Daut es bloos äare Natua. Un waut ekj junt lieren well, haft nuscht to doonen met dit. Met Span ooda Eemsjes. Oba ekj hab jeseenen, daut de mieeschte von junt haben nu aul somewhere jejäakjt. Daut es wäajen wie haben Habits. Ons Vestaunt es opp een jewessen Wajch gewired, daut wan wie somewhat seenen, somewhat feelen, somewhat hieren, dan doo wie fuaz automatic, doo wie responding. Proow morjes zemorjes, wan du oppwaken deist, proow mol sea aun to denkjen, woone Schoo du sust daut ieeschte auntrakjen. Daut woat eent von de gaunz awkwardste Tiet sennen, waut du die woascht han jehaut de latste Tiet, om proowen Schoo auntotrakjen. Daut woat soo luten, du weetst meist nich mol, waut du äwahaupt deist. Wuarom? Dit sent Dinja, waut automatic bennen ons passieren doonen. Wie haben goode Habits, wie haben schlajchte Habits. Mie jäakjat daut noch emma, wan ekj doa aun de Span. Un daut sent Dinja, woo ons Vestaunt eefach deit schaufen. Soo, een Dinkj, waut wie kjennen doonen, waut die kaun sea halpen, un woo dien Vestaunt deit schaufen, un daut kaun die daut väl leichta moaken, bestendich bliewen met de Dinja, waut du west erreichen, de Ziels, waut du west erreichen, wan du sajchst, ekj well jesunda woaren, ekj well aunfangen em Gym to foaren, wäajen, fa mien long-term goal, fa waut ekj well erreichen, dan mott ekj jewesse Dinja aunwanen en mien Läwen. Fa mie es daut wichtich, ekj well jesunt bliewen. Wäajen miene Values sent Integrity, Excellence un Courage. Integrity wudd ekj veleicht kjennen utläwen, wan ekj krank wia. Excellence es sea schwoa, wäajen wan mien Kopp schwoa es un ekj sie nich jesunt un ekj, dan woa ekj fuaz nich soo goot oabeiden aus aundre Tieden. Un daut es sea schwoa, brow to sennen, wan du kranklich em Bad. Soo, toom daut ekj kaun miene Wieeten utläwen, es mie wichtich, daut ekj mien Bastet doo, jesunt to bliewen, jesunt äten, jesunt exercising, veschiedne Dinja doo, toom jesunt sennen. Waut kaun ekj doonen, toom daut ekj Habits kjrieen doo, von jesunt woaren? Un daut es, ea noch soo aus wan jie dise Span sagen, en de Eemsjes. Mieeschte von ons, wie haben eemol een bät jesajcht, waut nich, we didn't really like it. Span sennen es jeweenlich nich something, waut sea exciting fa ons. Un dan een gaunz kort Stekj wieda, jäakjat ons aules. Un daut dee doa noch emma bowen sent, es junt eefach onjemaklich. Daut es woo daut schaufen deit. Dien Brain deit responding. Un soo sent daut de Dinja en dien Läwen, wua dien Brain emma wada deit no responding. Hia sent waut Dinja, waut fa mie, waut ekj aunfang to doonen. Ekj hab een Habit von ons zemorjes oppwaken. Okay, daut es nich een Habit, daut es miene Alarmklock. Oba ekj wak ons zemorjes opp. Un wan ekj oppwaken doo, mie wia daut wichtich, daut ekj wudd mienen Dach rajcht aunfangen. Daut ekj wudd mienen Dach aunfangen aum Wajch, daut ekj kunn lieren un wausen. Soo, fa mie wia daut wichtich, daut ekj wudd oppwaken un ekj wudd een bät läsen. Un dit es een kjlien bät een weird Wajch von daut doonen, but it worked. Un jie kjennen daut wellich proowen, oba waut ekj deed, es ekj wakjt opp, wan ekj oppjewakjt wia, waut fält ons jeweenlich, wan wie oppwaken doonen? Bodstow, right? Wan ekj dit lieren deed, daut ekj kunn met miene Habits schaufen, toom dee improving, ekj docht soo, okay, dan woa wie mol werkjlich aunfangen. Ekj sie een bät soo banal danal. Soo ekj funk aun, ekj säd, okay, un zemorjes woa ekj oppwaken. Un dan woa, mien ieeschte Cue es, daut wan ekj woa oppwaken, dan woat miene Bodstow fälen. Daut tweede Dinkj es, okay, dan fangt miene Routine aun. Miene Routine funk aun, ekj ut dän Bad rut, ekj rubbel mie een bät de Uagen, un dan jinkj ekj no de Bodstow. Ekj docht soo, okay, krakjt doa woa wie daut een bät endren. Doa woa wie een Dinkj een kjlien bät modifyen. Wan ekj miene Uagen jerubbelt hab, dan näm ekj mie soo waut toom läsen. Jeweenlich mien Phone. Mien Phone hab ekj Bieekja, hab ekj veschiedne Dinja, hab ekj de Bibel, kaun ekj een kjlien bät läsen. Näm ekj mie daut met no de Bodstow. Un ekj saj, un dit es een bät een weird Wajch von daut doonen, oba daut schauft. Dit wia soo waut, waut jieda Dach passieren deed. Soo, wan ekj no de Bodstow wia, dan must ekj mie daut bloos aunwanen, daut nu daut näakjste, dan funk ekj daut Phone aun, wan ekj no de Bodstow wia, dan funk ekj aun to läsen. Gaunz kort waut jeläsen. Un daut wort soo sea bosich eene Aunjewanheit. It was crazy. Daut wia nich mol schwoa. Daut brukt een kjlien Stekj, brukt ekj doa aun denkjen un dan schauft daut fein. Noch een Dinkj waut ekj deed, ekj haud mie daut, daut ekj sea schwoa schaufen, haud ekj mie daut kunt aunwanen em Gym foaren. Oba daut Dinkj wia, daut ekj fua em Gym, ekj schauft sea schwoa, oba ekj drunk nich Wota. Soo, ekj must een Dinkj must ekj endren. Ekj haud miene Schlätels emma opp deselwje Städ un ekj vegaut emma mien Wota. Soo, aules waut ekj must lieren, es miene Schlätels opp eene aundre Städ haben. Ekj must de Schlätels bie de Fridge. Wäajen dan wia doa een Cue. Wan ekj ieescht verbie de Fridge jinkj fa miene Schlätels, dan sach ekj de Fridge. Doa wia daut Wota. Kunn ekj mie daut Wota metnämen. Un bennen 2 Wäakj wia daut gaunz automatic, ekj neem mie emma Wota met. Noch een Dinkj, waut Cindy deed proowen, wie lieeden dit toojlikj. Äa wia daut schwoa, ons zemorjes oppwaken un no de Oabeit gonen. Oba wie haben eene kjliene Dochta. Un waut soo leicht to doonen wia, wan see leicht deed oppwaken, dan äa gonen holen un äa to Bad nämen un een kjlien Stekj lenja noch fräwen. Kjlien Stekj lenja, dee haud jeweenlich een bät lenja aus waut see wull. Un dan wort daut schwoa fa äa. Soo aules waut see deed, toom daut endren, wia, okay, wan Sela ieescht oppwakt un ekj saul äa gonen holen, enne Städ doa lang gonen un gonen Wota drinkjen. Doa wia eemol een kjlien bät een Shift. Doa wia een kjlien bät waut wie eena deed endren aun ons Routine. Un daut halpt äa toom, daut see kunnen aunfangen een gaunz aundren Behavior haben. Veleicht es dit daut ons Morjes sajcht fa oppwaken. Denkj aun somewhat waut daut leichta moakt, die oppwaken. Waut wakjst die opp? Un dan doo een Dinkj bie, een goodet Dinkj bie, waut du die west aunfangen. Un äwa eene gaunz korte Tiet woat daut aunfangen second nature to woaren. Veleicht es die daut schwoa, krakjt soo aus mie daut wia, met läsen no däm noch. Ekj well eemol aunfangen met een kjlien bät läsen un daut haud ekj nu ons Morjes kunt trajchtstalen. Oba daut wia eene sea korte Tiet, waut ekj daut läsen un ekj well mea lieren. Noch een Dinkj waut ekj jieda Morjes must doonen, wia no de Oabeit foaren. Un to dise Tiet dan dieed daut 12,5 Minut von mien Hus bat de Oabeit foaren. 12,5 Minut, sea feine Tiet. Ekj haud aul soo väl jedonen, daut wia nu aul soo sea een Habit, daut wia nu aul gaunz automatic. Ekj must een Dinkj endren. Wan ekj mie ieescht een Foatich dolsaten deed, bloos Audiobooks opmoaken. Dan funk daut aun selfst to spälen. Ekj must daut conscious doonen, fa 2,5 Wäakj. Dan funk daut aun automatic. Dan funk daut aun automatic. Un daut es daut Dinkj. Wie jleewen väl mol daut somewhat waut aunwanen, daut es jreslich sea schwoa. Oba ekj well junt guaranteeen, de Dinja waut jie aunwanen, waut junt woaren halpen, bat dee Erfolg komen, wan du west mea lieren, wan du west mea läsen, wan du west mea bäden, wan du west mea Wota drinkjen, wan du west sure moaken daut du diene Vitamins deist aunnämen. Wan du woascht kjikjen, woone Habits, woone Dinja deist du nu aul vollstendich emma, un du bloos een kjlien bät bie doonen, daut woat nich schwoa sennen, die daut aunwanen. Daut woat nich schwoa sennen. Daut woat 21 Doag brucken. Wäajen daut es woo lang daut dieet, fa dien Vestaunt een nieet Gleis uttofoaren. Ons Vestaunt dieet daut 21 Doag een nieet Gleis uttofoaren. Un wan du west von nu aun diene Schoo krakjt äwa Rausch auntrakjen, daut du nich mea ieescht de rajchte deist un dan de linkje, dan, wan du fa 21 Doag aunfangst met de linkje, dan nu daut woat gaunz automatic gonen. As simple as that. Un woat die halpen, toom Erfolg haben en dien Läwen. Waut emma du west doonen, moak daut jieda Dach, to deselwje Tiet, opp dänselwjen Wajch fa 21 Doag. Dan hast een Habit. Un een Habit woat die halpen, dien Ziel erreichen. Wan du daut vestonen, du kjemst wieda. Un wan du dan bie eene Städ kjemst, wua du eene Situation hast, wua dit nich schaufen deit, wua du nich fein reed fa best, dan froag die eene Froag. Hia es een Cheat Code fa aule Froagen waut en dien Läwen aunkomen. Daut ieeschte. Jedocht aun miene Vegangenheit, aun miene vegangene Erfoarungen. De tweede, un aun wua ekj vondoag sie, miene current circumstances. In light of my past experiences and my current circumstances. Un daut dredde, my future hopes and dreams, mien Ziel. Daut dredde, waut es dien Ziel en dien Läwen? Waut es daut weise Dinkj fa die vondoag to doonen? In light of my past experience, my current circumstances, and my future hopes and dreams, what is the wise thing? Nich daut rajchte ooda orrajchte Dinja, necessarily. Wäajen daut kaun noch een Deel Froagen loten. But what is the wise thing for you to do? Un woat die halpen, de Entscheidunk moaken. Oba met aul dit jesajcht, toom een Läwen haben met een Ziel, waut wie väl mol proowen es, wie sent opp een Wajch jefoaren un dan saj wie, nu woa wie aules omendren, ekj woa gaunz aundre Wajch foaren, von nu aun sie ekj een gaunz niea Mensch. Bloos Jesus kaun die gaunz nie moaken vondoag, du hast nich de Gow. Proow nich soone groote Chunks auftobieten. Un daut es waut ekj junt een kjlienen Tipp von de Aunjewanten waut dee nu aul haben. Daut dee brucken, toom doa Dinja bie doonen, toom daut du kaust dien Ziel erreichen. Wäajen dien Ziel erreichen meent nich daut du vondoag bat morjen saust 100 Prozent endren ooda 30 Prozent endren ooda even 5 Prozent endren. Oba moak daut een Ziel fa dien Läwen, daut du jieda Dach woascht 1 Prozent bäta woaren. Moak daut een Habit en dien Läwen, Doo veleicht krakjt bie dien Bad een cuadro oppstalen, met bloos een 1% doa soo aun. Daut du daut jieda Dach sitst, wan du schlopen jeist. Un daut woat aunfangen en dien Kopp automatic, no 21 Doag, de Froag to stalen, woo kaun ekj morjen 1% bäta woaren? Woo kaun ekj een Dinkj een kjlien bät bäta moaken? Un daut moakt daut soo, daut du kaust äwa eene Tiet lang leicht endren un väl erreichen. Wäajen wan du daut kaust fa 100 Doag doonen, dan best 100% veendat. 100% bäta. Soo proow nich, wan jie een Ziel saten fa jun Läwen, proow daut nich fuaz opp een grootoatjen Wajch auntowanen. Finj ut, waut es daut ieeschte Prozent? Dan kaust du daut erreichen. Dankscheen fa rutkomen vondoag. Ekj hop, junt haft daut jeholpen. Näakjste Wäakj komt rut, Peter woat eene sea goode Räd haben aun woo wie kjennen met Jelt omgonen un woo wie kjennen mea doonen met ons Jelt un een rajchten Wajch haben von aun ons Jelt notodenkjen. Soo, hee woat ons lieren een nieen Wajch von denkjen met Jelt. Jie sent entloten, dankscheen fa rutkomen. Seenen wie ons näakjste Wäakj.